Tsev tos qhua nyob rau hauv Vees Cas muaj dab. Ntawm no kuv yog Kab Lias dab neeg. Zoo siab thiab ua tsaug rau nej lub sij hawm muaj nqis uas nej tseem muab coj los koom kuv thiab los nyob nrog rau kuv lub sij hawm no mus ib nyuag pliag seb puas laug lub sij hawm rau peb sawv daws. Hnub no kuv npaj tau ib zaj dab neeg yuav los piav rau peb sawv daws mloog hais txog hais tias mus ntsib dab nyob rau hauv Vees Cas hauv tsev tos qhua no na. Ces kuv yuav muab sawv cev yog li kuv nyob rau nram qab no rau peb sawv daws kom peb ho nkag siab yooj yim me ntsis yom. Kuv lub npe hu ua Ntxhoo, xeem Vaj. Nyob rau xyoo 2017 ntawd, kuv los kuv yeej tsis tau muaj passport li yom. Ces thaum ntawd kuv tab tom yuav nrog lawv mus lawv lub npaum li xav mov xeev nyob rau Thaib teb. Ces thaum ntawd kuv twb muaj hnub nyoog li 29 xyoos yom. Ces thaum ntawd kuv thiaj li tau tuaj mus rau hauv Vees Cas. Ces kuv los npaj npaj nauj thiab tsis tau tuaj hauv Vees Cas dua thiab. Thiab thaum ntawd los txom txom nyem thiab ces caij tsheb ntiav tsheb me tuaj rau hauv Vees Cas xwb. Ces thaum ntawd tuaj txog hauv Vees Cas ces kuv thiaj hais tias kom lawv thauj kuv los rau tab laj xaub no na yom. Ces lawv thiaj li thauj kuv them xij. Thaum ntawd kuv tuaj tsheb me tuaj npav ces tuaj nres rau pem khiau tsheb xais nws. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj li ntiav tsheb xav laub thauj kuv. Ces kuv thiaj hais rau tsheb xav laub hais tias kom thauj kuv mus rau tom tab laj xaub no na yom. Ces lawv thiaj li thauj kuv los rau tom tab laj xaub. Ces thaum ntawd qhov niag chaw ua passport ntawd mas nws nyob rau ze rau pem thaj tsam a nub yom, pab tus xais pem na yom. Ces kuv thiaj li los txog ntawm tab laj xaub ntawd ces twb yog thaum ntawd yog 2 moos tav su yom. Ces qhov kuv yuav mus ua mas tej zaum kuv yuav mus nyob rau hnub tom qab ntawd os. Ces kuv thiaj li los xauj tau ib lub hoob, ces hmo ntawd kuv twb sab sab na yom, kuv tuaj txog thaum 2 moos ces kuv los txog ces kuv los xauj tau lub niag npab phav ntawd ces nws nyob ze ze tab laj xaub xwb os, nws yog Nplog lub npab phav xwb na. Ces kuv yuav tsis hais npe nyob rau hauv no yom. Ces hoob ntawd ces nws muaj ob hoob txaj, nws muaj ob lub txaj pw yom. Ces kuv nkag los ces nws yeej qub qub tsawv tiam sis kuv thab niam nco qab xav dab tsi thiab. Ces kuv twb los da dej tag na yom. Ces hmo ntawd kuv los txog thaum 2 moos xwb ces kuv los da dej tag tib si ces kuv tseem xav tias kuv yuav mus nrhiav mov noj no tab sis mas kuv ho nkees nkees thiab na yom. Ces kuv thiaj xav tias lam pw ib nyuag pliag tso mam li sawv mus noj mov no na yom. Ces kuv thiaj li pw, ces hmo ntawd ces kuv nyuam qhuav pw nthi xwb na yom, ces nruab hnub nrig xwb hos. Ces kuv cia li hnov ua khuj khuav khuj khuav tom hoob nab, ces zoo li kuv tsim los tsim tsis nto li lauj. Thaum ntawd ces tej zaum niag dab ntawd muab kuv mooj yom. Ces kuv nti tod nti tod los zoo li leej twg nkag los hauv kuv hoob hauv ces tsis hais lus li thiab. Ces kuv ntshai ntshai ces kuv cia li hnov lub suab taug kev kiag tom hoob nab los na yom, nrov tib tauj tib tauj los, ces nws cia li los kiag taug kev los kiag ntawm kuv ib sab ces cia li tsis los, nws ho tsis los rau lub txaj sab nrad thiab, nws cia li los kiag zaum kiag ntawm kuv ib sab na yom. Kuv pw ces nws cia li zaum kiag ntawd ces lub txaj yeej hmo zog ces kuv yeej hnov muaj cov niag me npab tu tu tsev nyob nraum zoov, kuv yeej hnov lawv tham lus ntag. Kuv qw npaum li cas los tsis muaj neeg pab kuv, kuv qw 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 los yeej tsis muaj leej twg hnov li na yom. Ces thaum ntawd niag dab ntawd txawm zaum ntawm kuv ib sab ces nws cia li pw nthi ntawm kuv ib sab thiab. Ces kuv cia li tsaug zog qhov ntawd li lauj, ces kuv tsis hnov li yom. Ces kuv xam maj tsaug zog hnub ntawd mus txog ntua rau tsaus ntuj, mus tshwm kiag rau tag kis twb 10 moos na yom. Ces niag me npab ntawd twb los khob khob qhov rooj na, ces kuv mam tsim dheev los no, mas kuv ntshai, kuv ntshai ntshai yom. Ces kuv thiaj li los txog hauv no ces kuv thiaj tias xav tias ab yuav mus hloov pw lub npab phav tshiab los xyov yuav ua li cas li lauj ntawd na yom. Ces kuv, tiam sis mas kuv ho them nyiaj tag thiab, kuv ho them nyiaj kuv ho them nyiaj tag rau, kuv ho them ob hmo thiab no yom, rau qhov hais tias kuv paub hais tias kuv ua ntaub ntawv tag ces kuv yuav tsis muaj tsheb rov mus tsev ces kuv ho them ob hmo lawm no ces kuv ntshai heev no yom, ces kuv xav tias yog cas no ces kuv saib moo no cas twb yog ib hnub tom ntej no yom, ces kuv thiaj xav tias ua li cas es kuv yuav pw ntev tag npaum no na. Ces kuv yeej ntseeg tau tias kuv raug dab mooj os, rau qhov hais tias yeej tsis muaj ib zaug no es tib neeg nws yuav tsaug zog ib hnub ib hmo npaum li ntawd na yom. Ces tam sim ntawd ces kuv thiaj li sawv los hnav khaub ncaws thiab da dej, ces kuv thiaj li mus pem qhov chaw ua ntaub ntawv. Ces kuv thiaj mus tos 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 queue, ces laib queue ces kuv mam li mus ua kuv cov ntaub ntawv tag ces kuv mam rov qab ntiav tsheb los. Ces los txog tom hoob ces kuv nyuaj siab yom, ces kuv ntshai ces kuv xav tias ab, ntshe yuav cia li ntiav tsheb mus tsev los xyov yuav ua li cas li lauj. Ces kuv thiaj li hu mus rau kuv niam los nyob puag pem zos yom. Ces kuv thiaj li piav qhia rau kuv niam tas na. Ces kuv txiv mas nws ho yog ib tug txiv neeb thiab, nws ua neeb, xyov yog lawv tias ua neeb xob no na yom. Ces nws yeej ua neeb loj leej heev li thiab os. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj li hais kom kuv txiv pab khwb dej rau kuv na yom, thiab nws thiaj pab saib thiab nws khwb dej rau kuv tag ces nws ntuas ntuas thiab nws muab kuv khwb dej tag na, ces hmo ntawd ces kuv cia li tau luag li lawm. Ces kuv thiaj li pais ncig tab laj yuav khaub ncaws me ntsis ces kuv rov qab los pw ces kuv cia li kaj siab lug, kuv cia tsis ntshai na yom. Ces kuv cia li pw hmo tom qab ib hmo ntxiv thiab los kuj tsis ua li cas, kuj pom kaj tib xwb. Ces kuv pw tag ces kuv thiaj li thaum sawv ntxov ces kuv thiaj li sawv los ces kuv thiaj los lav tsheb. Thaum 8 moo sawv ntxov ces kuv thiaj los lav tsheb ces kuv thiaj li los tsev na yom. Ces yeej txaus ntshai tshaj plaws li na thaum ntawd na. Thiab dhau qhov kuv ntsib dab nyob ntawm tsev tos qhua ntawd tas na, ces kuv tseem muaj ib qho xwm txheej es nrog kuv tus phooj ywg tseem ntsib dab thiab na. Rau qhov thaum ntawd ces peb nyob pem peb zos na yom, ces wb yeej yog phooj ywg zoo zoo mus txiav taws los wb yeej mus ua ke, de zaub noj zaub npuas los wb yeej mus ua ke na yom. Ces thaum ntawd kuv tus phooj ywg ntawd no ces nws ho ntsib tau ib tug tub hluas, hluas nraug nyob kev deb, nkawd ho sib ntsib nyob rau hauv foos na yom. Ces nkawd sib sib tham foos tau ib ntus ces hais tias hmo ntawd yog kuv tus phooj ywg tus hluas nraug ntawd nws yuav tuaj saib kuv tus phooj ywg ntawd no. Ces nws txawm hais tias nws tus hluas nraug yaum nws hais tias kom nkawd mus noj pob ntseg npua no na yom, tab sis mas tsaus ntuj lawm thiab ces nws niam lawv los yuav tsis pub nws mus thiab. Ho yog nws mus ib leeg los nws kuj tsis tau paub tus Hmoob ntawd zoo ces nws tsis kam thiab no yom. Ces li ntawd ces wb thiaj li hais tias o, yog li ntawd ces kuv los kuv kuj tsis ua dab tsi thiab ces wb mam ob leeg mus no na yom. Ces wb thiaj li, kuv thiab kuv tus phooj ywg wb thiaj li caij tsheb mos taus mus ntawm peb mus rau ntawm nroog ntawm qhov noj pob ntseg npua ntawd no mas mus li 30 nas this xwb na yom, caij tsheb cav na yom, tab sis nws kuj hla ib koog hav zoov thiab. Ntawd mas nws muaj ob txoj kev os, ib txoj mas nws mus deb zog tab sis mas txoj ntawd nws ho tsis muaj toj ntxas, ho txoj los mus ze zog no mas txoj ntawd nws ho muaj toj ntxas no na yom. Tiam sis mas qhov niag toj ntxas ntawd ces nws nyob rau saum qaum kev thiab lawv kuj faus, lawv kuj muab, lawv kuj ua ntxa pob zeb tej, lawv kuj ua zoo zoo thiab na, ho nram hav liaj los kuj muaj neeg ua liaj thiab kuj muaj tsev liaj yom. Ho txoj tsis muaj toj ntxas no mas nws ho lug mus deb deb rau pub tom ub tod los kuj muaj toj ntxas thiab, tab sis mas cov toj ntxas nws ho nyob tsis yog nyob kiag ntawm ntug kev na yom, nws ho nyob rau pug tim roob na yom. Ces hmo ntawd ces kuv thiab kuv tus phooj ywg wb txawm mus, thaum wb mus no ces tsis tau tsaus ntuj os, nyuam qhuav li 6 moos xwb, 6 moos ces pib tsaus ntuj xwb yom. Ces peb mus txog ces peb mus noj pob ntseg npua tag, peb sib tham sib tham tag ces peb txawm los taug kev ncig tab laj me ntsis, rau qhov thaum ntawd mas lawv ua tab laj nav thiab na yom. Ces peb tseem ncig tab laj me ntsis tag ces twb txog 10 moos os, yuav luag txog 11 moos lawm os. Ces thaum ntawd ces kuv niag phooj ywg tus hluas nraug tias seb wb puas pw nrad, yog tias wb pw no ces nws mam xauj ib lub hotel rau wb pw no na yom. Tiam sis mas wb ho ntshai tsam cov laus cem thiab ces kuv niag phooj ywg ntawd los nws hais tias nws yuav los tsev thiab, ho kuv los kuv yeej xav tias kuv yuav los tsev thiab tsam pliag cov laus cem thiab no na yom. Ces wb thiaj tias wb txiav txim siab los tsev no na yom. Ces wb caij tsheb cav los lauj, ces wb caij tsheb cav wb los wb xwb os, ces wb caij tsheb cav los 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 ces ua cas es wb los txog ntawm cov niag toj ntxas ntawd na yom. Kuv twb hais tias kom wb los txoj kev deb zog no tab sis mas deb deb thiab, yog wb los txoj kev deb zog ces nws yuav ntev ntev mam los txog tsev thiab na yom. Ces wb thiaj ua siab los txoj niag kev ze zog ntawd. Txoj kev ntawd mas nruab hnub mas peb yeej taug taug mus kawm ntawv tej yeej tsis muaj dab tsi thiab na, thiab tej thaum los neeg yeej dhau dhau, cov niag tub hluas yeej dhau dhau txoj kev ntawd tuaj tham tham hluas nkauj pem peb zos los kuj tsis muaj dab tsi thiab na yom. Ces thaum ntawd wb los ces cas tsis muaj tsheb li, ntsiag to xwb. Ces wb tsav lub niag tsheb mus tau los na yom. Wb los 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 ua cas es zoo li ntsiag to xwb, pheej hnov wb lub niag tsheb xwb na yom. Ces txaus txaus ntshai thiab na, txawm wb lub niag tsheb nrov nrov los nyob pem tej qaum kev tej los zoo li khaub pheej dav dav thiab na, ces wb yeej hnov thiab yom. Ces wb los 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 txog puag tom no no ces wb pheej hnov leej twg hu hu, hnov leej twg hu hu, xyov wb hnov tsis tseeb tiam sis mas pheej zoo li hu hu hais lus na yom, qw qw. Ces wb xav tias ub, ntshe leej twg ua phem rau tib neeg os. Ces wb mloog mloog ces wb tias ub, nyaj tsis yog no ces wb rov qab los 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 ces los dhau, yuav luag dhau cov toj ntxas los. Ces kuv niag phooj ywg txawm tias koj saib tom seb dab tsi nyob tod. Ces kuv ntsia kiag rau pem qaum kev na has ntuj, ib niag zoo li dawb paug tab sis nws ho zoo li wb mus ze zus ces nws ho zoo li nws ho mus deb zus deb zus ces nws me zus me zus me zus thiab. Ces wb ntshai kuv tshee na ces kuv twb tshuav nres tsheb xwb yom. Tiam sis mas kuv xav tias kav liam tiag mus tiag mus no ces wb tsav los ces dhau plaws lawm. Ces kuv mas ntshai tiag tiag li os. Txij zaum ntawd los ces kuv yeej tsis kam mus hmo ntuj. Yog tias mus hmo ntuj li ntawd ces kuv yeej tsis mus li lawm. Yog tias mus mus pw no ces kuv thiaj mus xwb, yog tias mus rov qab los li ntawd ces kuv tsis tau luag li ces kuv tsis mus li. Ces thaum ntawd ces wb los txog tsev ces kuv thiaj li los tham qhia kuv niam lawm ces kuv niam lawv thiaj cem cem kuv niam lawv tias kom txhob mus li ntawd ib zaug ntxiv li lawm no na yom. Ces hauv kuv lub neej ces pom dab ob zaug no xwb ces kuv mas ntshai tshaj plaws li lauj. Leej twg tsis tau pom mas txhob maj hais tias tsis txaus ntshai no, txaus ntshai tiag tiag li hauv kuv lub neej no na. Ces ua tsaug na, ua tsaug tus viv ncaus es koj tseem muab koj ob zaj dab neeg dab no tuaj rau kuv piav rau peb sawv daws koom kev lom zem los txog txij no los ua tsaug nej sawv daws nej tseem caum caum kuv thiab os. Es nej ho los txhawb nqa kuv rau lwm zaj thiab nawb. Yog qhov twg kuv hais tsis tau zoo thiab tsis txaus tsis ntxim nej siab no los ho comment tuaj qhia rau kuv es kuv mam li hloov thiab os. Ua tsaug rau koj thiab nawb tus viv ncaus uas koj muab es koj ob zaj dab neeg tuaj rau kuv. Txawm tias kuv piav es poob me ntsis lawm los koj txhob xav li cas na, kuv yeej try qhov piav kom zoo kiag li qhov koj muab tuaj rau kuv lawm. Ua tsaug.